ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Segala puji bagi Allah, kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah, pada keluarga dan seluruh sahabat-sahabatnya. Bapak Ibu yang Allah muliakan, di pertemuan kita yang lalu kita sudah membahas tentang salah satu anjuran dalam berwudu yaitu tetap menyempurnakan wudu walaupun keadaan cuaca membuat tidak nyaman untuk berwudu. Maka orang-orang yang menyempurnakan wudu di waktu-waktu yang tidak disenanginya, terlalu panas atau terlalu dingin, ini salah satu yang membuat Allah mengampunkan dosa sekaligus menaikkan derajat seorang hamba di hari kiamat nantinya. Baik, kita lanjut. Pada subuh hari ini kita akan membahas yaitu tentang at-targhib fil muhafazah 'ala al-wudu' wa tajdidihi. Anjuran untuk menjaga tubuh dalam keadaan selalu berwudu, wa tajdidihi, dan di saat batal hendaknya memperbaharui wudu. Ini bab ini tentang salah satu anjuran, yaitu hendaklah seseorang menjaga agar dia senantiasa dalam keadaan bersuci, yaitu dalam keadaan berwudu. Apabila wudunya batal dengan sebab pembatal wudu, hendaknya dia berwudu kembali dalam keadaan apapun. Ini yang sangat-sangat dianjurkan. Ada hadis tentang kemuliaan Bilal bin Rabah. An Abdullah bin Buraidah an abihi qala asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman fada'a Bilalan. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil Bilal. Faqala, lalu Rasulullah berkata, "Ya Bilal, wahai Bilal, bima sabaqtani ila al-jannah." Kenapa engkau mendahuluiku masuk surga? Artinya, ada apa denganmu ya Bilal sehingga engkau mendahuluiku masuk surga? Apa kelebihanmu ya Bilal? Kata Rasulullah, "Inni dakhaltul barihah al-jannah fasami'tu khashyataka amami." Aku tadi malam bermimpi, yaitu ketika aku masuk surga, tapi kemudian aku telah mendengar suara sandalmu di depanku di dalam surga. Ini salah satu keistimewaan Bilal. Dia masih di dunia, tapi suara sandalnya telah didengarkan oleh Nabi di dalam surga. Jadi jemaah melakukan Allah, sebelum kita lanjutkan apa yang dilakukan oleh Bilal sehingga Allah memuliakannya, sampai-sampai Nabi mengatakan, "Ada apa denganmu ya Bilal?" Atau apa kelebihanmu ya Bilal? Apa yang engkau lakukan ya Bilal sehingga engkau mendahuluiku masuk surga? Itu maksudnya bukan Bilal duluan masuk surga, tapi maksudnya Rasulullah di dunia sudah mendengarkan suara tapak sandal Bilal, padahal belum waktunya Allah memproses hamba untuk masuk surga. Tapi Rasulullah sudah mendengarkan suara terompah atau suara sandal Bilal di dalam surga. Nah, jadi jangan sampai kita mengira lebih hebat Bilal daripada Rasulullah. Tidak. Nah, tapi Rasulullah memuji Bilal. Nah, faqala Bilal. Jadi Bilal ketika Rasulullah menjelaskan hal tersebut, beliau berkata, Bilal berkata, "Ya Rasulullah, ma azantu qat illa sallaitu raka'atain." Ya Rasulullah, Bilal mengatakan, aku kalau setelah berwudu lalu azan, maka aku selalu salat sunnah wudu 2 rakaat. Nah, beliau kenapa menyebutkan masalah azan dulu? Karena Bilal adalah muazzinnya Rasul. Nah, muazzinnya Rasul. Rasulullah punya 2 orang muazzin, terutama di waktu subuh, dua-duanya berazan. Ya, azan pertama Bilal bin Rabah, azan kedua Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi Bilal menyebutkan beliau ini selalu melakukan salat sunnah wudu setelah berwudu. Wala asabani hadasun illa tawadda'tu 'indah. Dan seandainya setelah aku berwudu lalu tiba-tiba aku berhadas, maka aku selalu memperbaharui wudu'ku. Jadi kehidupan Bilal itu senantiasa dalam keadaan tubuhnya berwudu. Kita kalau kerja subuh ini berwudu, ini kita sedang berwudu, ini sedang dalam keadaan kondisi sudah berwudu, berarti tubuh kita dalam keadaan sudah bersuci. Tapi kita nanti mungkin jam 8 kita masuk kantor. Ketika di kantor kita berhadas, kentut kah, buang air kecil kah, buang air besar di kantor misalnya. Maksudnya di WC kantor, bukan dalam kantor. Kebiasaan kita tidak lagi mengulang wudu. Jadi kita nanti berwudu kapan? Waktu duhur. Jadi antara jam 8 atau jam 9 itu kita sudah dalam kondisi badan tidak ada wudu, karena tadi habis kentut kita enggak wudu. Tidak begitu dengan Bilal. Bilal asal sudah berhadas, dia memperbaharui wudunya. Jadi benar-benar beliau ini dalam keadaan 24 jam menjaga wudu. Nanti mau tidur, itu memang ada salah satu sunnah khusus untuk berwudu. Nah, jadi jemaah mereka Allah Subhanahu wa taala, faqala Rasulullah lihadza. Lalu Rasulullah berkata, inilah amalan yang menjadi penyebab engkau lebih dahulu kudengarkan telapak sandalmu di dalam surga. Nah, jadi salah satu kelebihan orang yang menjaga wudu atau senantiasa menjaga wudunya, dia diberikan jaminan oleh Allah mendapatkan surga Allah. Oleh karena itu Bapak Ibu mlaka Allah, salah satu sunnah dalam hidup kita yaitu kalau bisa kita tiru Bilal itu lebih baik. Jadi setiap kali berhadas berwudu, setiap kali berhadas berwudu, sehingga senantiasa kita dalam keadaan berwudu. Nah, tentunya wudhu-wudhu yang kita lakukan itu adalah wudhu sunnah, bukan wudhu wajib. Karena wudhu wajib adalah wudhu penggiring solat, solat wajib. Itu disebut penggiring solat wajib, dan sunnah itu disebut wudhu wajib. Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan wala yuhafidha 'alal wudhu illa mu'min. Tidak akan mampu seseorang menjaga wudhunya kecuali orang itu benar-benar beriman kepada Allah. Hadis riwayat Ibnu Majah, Al-Hakim dengan derajat sahih li ghairi. Jadi sini Rasulullah mengatakan apa? Orang yang benar-benar mampu menjaga wudu apabila Allah telah titipkan iman di dalam hatinya. Jadi orang yang percaya dengan balasan Allah, dialah yang selalu mengejar janji-janji Allah. Jadi orang beriman itu penuh dengan keyakinan, ini kalau saya berwudu terus-terusan, Allah akan membalas. Itu iman. Kalau saya melakukan dosa, Allah akan menyiksa dalam neraka. Itu iman. Percaya. Percaya yu'minuna bil ghaib, percaya dengan perkara-perkara gaib. Jadi salah satu orang yang benar-benar percaya dan beriman kepada Allah adalah yang mengejar-ngejar janji Allah melalui wudu yang sempurna dan dijaga. Nah, ini makanya Rasulullah menyebutkan tidak akan mampu menjaga wudu terus-terusan kecuali orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah. Jemaah maka Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu, kita sebaiknya sedikit banyak mengetahui tentang macam-macam model wudu. Dan ini kalau kita buka kitab fikih, maka kita akan temukan para ulama, imam-imam mazhab, berdasarkan dalil-dalil itu membagi wudu menjadi 5 model, atau 5 macam model wudu. Yang pertama, al-awwal fardun, iaitu model wudu pertama wajib, wudu yang wajib. Kapan wudu itu wajib? Alal muhdis idza arada al-qiyam lis-salah fardan kanat aw naflan kamilah kanat aw ghaira kamilah. Wudu itu menjadi wajib di saat kita ingin mendirikan salat, baik salat itu salat fardu maupun salat sunnah. Jadi kalau kita ingin dirikan salat wajib, wudu tetap wajib. Ingin dirikan salat sunnah, yang wuduk tetap wajib. Jadi bukan sunnah wuduk, tetap wajib. Kenapa? Tidak sah salat tanpa wuduk. La salata liman la wudu'a lahu, kata Rasulullah. Tidak ada salat kecuali orang-orang yang berwuduk. Baik salat itu salat sempurna, atau ghaira kamilah, atau salat itu salat yang tidak sempurna. Apa maksudnya ini? Kasalatil janazah, seperti salat jenazah. Itu salat jenazah disebut salat ghair kamilah, salat tidak sempurna. Kenapa tidak sempurna disebut? Bukan salatnya tidak pahala, tidak sempurna pahalanya, tapi disebut salat tidak sempurna karena tidak ada rukun fi'li yang lengkap seperti salat biasanya. Juga tidak ada rukun qauli yang lengkap seperti salat biasanya. Maka walaupun salat itu tidak sama seperti salat biasa, tetapi tetap wajib wudu. Nah, ini berdasarkan ayat Al-Maidah ayat 6, "Idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." Kalau engkau ingin mendirikan salat, maka cucilah wajahmu. Berarti apapun kondisi salat yang wajib wudu. Baik. Kemudian kapan lagi wajib wudu? Li ajli lamsil Quran. Wajib wudu kalau mau menyentuh Al-Quran. dalam pandangan jumhur ulama. Berdasarkan ayat Allah, la yamassuhu illa al-mutahharun, tidak boleh menyentuh Al-Quran kecuali mereka yang mutahharun, yaitu orang-orang yang bersuci. Jadi para jumhur ulama mengatakan bahasa Allah ini maksudnya tidak boleh menyentuh mushaf, lembaran Al-Quran, kecuali diawali dengan wudu. Nah, jemaah mereka Allah Subhanahu wa taala, lembaran Quran disentuh bukan hanya Quran yang sempurna, yang sempurna satu mushaf, lembaran pun, walau ayatan maktubah ada waraqid, walaupun ayat itu tertulis dalam satu kertas, selama kertas itu membawa ayat maka wajib berwudu. Selama satu kertas atau satu halaman dia terlepas dari Al-Quran, tapi halaman-halaman Quran terlepas, maka tetap wajib berwudu dalam pandangan jumhur ulama. Ada pendapat yang mungkin Bapak Ibu pernah mendengarkan. Ada pendapat yang mengatakan tentang tidak wajib wudu pegang atau menyentuh Al-Quran, karena Al-Quran yang asli itu yang kita diwajibkan untuk mensucikan. Quran yang asli adanya di Lauhul Mahfud. Ini pendapat ini mengatakan sehingga Quran-Quran yang ada di dunia itu tidak wajib bersuci untuk menyentuhnya. Pandangan ini dilontarkan oleh mazhab oleh Dawud Al-Dhahiri dan muridnya Ibn Hazm Al-Dhahiri, lalu kemudian disetujui oleh Ibn Taymiyah disetujui oleh Ibn Taymiyah, Ibn Al-Qayyim dan orang-orang yang berada di dalam kelompok ini, yaitu murid-muridnya Ibn Taymiyah sampai ulama-ulama di Arab Saudi. Itu ada sebahagian yang mengatakan pendapat ini. Jadi tidak wajib wudu, karena yang Allah maksud dalam Al-Quran adalah Al-Quran yang asli, bukan Al-Quran yang ada di dunia. Bahasa Allah dalam surat Al-Waqi'ah, innahu laqur'anum majid, kan begitu, sesungguhnya Quran itu adalah Quran yang sangat mulia, fi lauhim mahfud, kata Allah. Jadi yang mulia itu adanya di lauhul mahfud. Kelompok ini mengatakan yang di lauhul mahfud itu yang Allah maksud, bukan Quran di dunia. Nah, jadi jemaah mereka Allah Subhanahu wa taala, sedangkan jumhur ulama dari kalangan empat mazhab mengatakan tafsir ayat itu adalah waktu Allah menyebutkan jangan disentuh kecuali yang bersuci, itu adalah Quran yang ada di dunia, bukan yang Quran yang ada di Lauhul Mahfud. Karena pada dasarnya, kata para ulama, Quran yang ada di Lauhul Mahfud ketika diturunkan ke dunia dalam bentuk tulisan dan lisan, itu sama mulianya, sama mulianya. Jadi sebagaimana yang di Lauhul Mahfud juga mulia, maka Quran yang ada di atas dunia kemuliaannya tidak berkurang dengan Quran yang di Lauhul Mahfud. Oleh karena itu Allah kemudian menyebutkan jangan disentuh kecuali bersuci, itu maksudnya juga Quran di dunia. Nah, kelompok tadi yang mengatakan tidak mengapa menyentuh Quran tanpa wudu, lalu menafsirkan kalimat la yamassuhu illal mutahharun, jangan disentuh kecuali yang suci. Mutahharun itu mereka menafsirkannya bukan berwudu, bukan bersuci, tetapi yang disucikan Allah. Yang disucikan Allah. Siapa yang disucikan Allah? Yaitu para malaikat. Jadi tafsirannya bukan jangan menyentuh kecuali orang yang bersuci, tapi menurut mereka Quran yang di Lauhul Mahfud itu tidak bisa disentuh kecuali oleh yang disucikan Allah, yaitu para malaikat. Jadi maksudnya Quran yang di atas sana, yang di Lauhul Mahfud, itu enggak bisa kita menyentuhnya, hanya malaikat yang bisa menyentuhnya mencapai Lauhul Mahfud. Nah, begitu tafsirannya. Sehingga timbullah pandangan tidak perlu berwudu. Tapi perlu kita ketahui bahawa Allah pandangan yang lebih kuat yaitu sebaiknya kita berwudu. Bukan sebaiknya, wajib wudu kalau mau menyentuh Al-Quran, wajib wudu. Berbeda kalau hanya ingin membacanya. Nanti ke depan disebutkan. Berbeda kalau hanya ingin membaca tanpa menyentuh. Itu hanya sunnah berwudu. Hanya sunnah berwudu. Jadi bapa ibu kalau mau ingin baca Quran tanpa memegang Quran, itu tidak wajib wudu, sunnah berwudu. Baik. Jadi tipe pertama wudu adalah wudu wajib ketika mau salat, ketika menyentuh Al-Quran. Yang kedua, mohon maaf, ada tambahan lagi, kapan wajib? Yaitu di saat lit-tawaf haulal Ka'bah. Wajib wudu ketika mau tawaf di Ka'bah. Salah satu syarat sah tawaf, kalau kita melakukan manasik haji diajarkan dalam fikih, salah satu syarat sah tawaf, baik tawaf wajib maupun tawaf sunnah, adalah wajib berwudu. Kalau batal wudu, batal putaran tersebut. Misal kita sedang bertawaf di putaran ketiga, tiba-tiba kentut, maka harus berhenti di putaran ketiga, berwuduk kembali, lalu kembali ke Kaabah, ambil hitungan yang terakhir. Jadi kita kembali memulai dari putaran yang ketiga. Kalau tidak ada wuduk, tidak sah tawafnya. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW dan juga disepakati oleh semua ulama mazhab. Kita cukupkan untuk hari ini. Mudah-mudahan yang duduk Allah telah catatkan pahala, Allah kirimkan keberkahan pada keluarga, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita kembali di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.